aya majambo nshaka ko tuyumva neza. Abantu bose bitwa abana b'Imana iyo banje kwakira Yesu. Imana no muvyeyi wacu. Ariko no muvyeyi wa babandi bakurikije amajambo ari muri Yohana 1:12 kuko bakiriye Yesu yabahaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. Hari abantu bitiranya ngo kugira umugisha mwisi, guhabwa indya, byo kunwa, byo kwambara, heza ho kuba, ubuzima bwo mwisi bugaragara. Abantu bagaca bibaza ngo barabaye abantu b'Imana, barabaye abana b'Imana. Oya. Musome muri Matayo igice cya 4, Satani abwira Yesu ngo nimapfukamira. Ibi byose ndabiguha, amwereza ubwami bwo mwisi. Ibintu ufise byaraciye muri fraude, byaraciye mu kwiba abandi, byaraciye mu kubahotora, byaraciye mu kubica, byaraciye mu kurimanganya, byaraciye mu kwica amategeko igihugu kigendera ko ugakora urudandazo rutemewe n'igihugu ugacubesha ngo ni Imana yabiguhaye. Oya, ntabwo ari byo. Na Satani byarabitanga. Reka tubaramutse tubahe ikaze inshuti bakunzi b'ibiganiro by'umuntu muzima. Dushimye Imana ko Imana duhaye akakaryo kugira ngo tuganire namwe ijambo ryayo. Tukaba dushima kandi ko na ntaryo namwe bibafasha kandi mukatwereka ko bibafasha. Imana yacu rero ibandanye kubaho umugisha. Jewe nitwa Jean Bosco Nduwimana, nigitugiye kubana muri kano kanya dusangirira hamwe ijambo ry'Imana. Mbere yuko rero ndababwira ibyo tugiye kuganira, reka tubanze twiragize Imana dusenge. Turagushimye Muremyi wacu uri mu ijuru, urakoze ko duhaye kuvuga iby'urukundo rwawe. Ngwino bane natwe utuyobore, yabajengiye kuvuga n'abateze amatwi twese hamwe dushorerwe n'ubushobozi bwawe. Nibwa dushikana ku mugambi mwiza udufitiye ko duhagakiza, twishimire neza yawe. Amahoro yawe akomeza bane natwe twese mu izina rya Yesu. Reka twongere turamukanye kandi dushime Imana ko yatugeneye agakiza kayo nkuko ijambo ryayo ribitwereka. Ijambo tugiye kuganira muri kano kanya litubwira ngo kwakira ubwami bw'Imana. Kwakira ubwami bw'Imana. Kwakira ubwami bw'Imana bishatse kuvugwa muri Bibiliya ni iki? Kwakira ubwami bw'Imana umuntu yabwakira ate? Umuntu akora iki akaba yakiriye ubwami bw'Imana? Iyo amaze kubwakira nibiki abandi bomenyera ko canke byo bagaragariza ko amaze kwakira ubwami bw'Imana? Ijambo ubwami twese turumva ko ari ubutware canke ari uburongozi canke ari ubutegetsi. Imana yategekanije ko abantu ibaha ubwami. Ubwo bwami kabubaha nyuma yo kubutakaza bitewe nuko Satani yoheje Adamu na Eva bagacumura bagatakaza ubwami bw'Imana rero abashizemwo igihe bari mu itongo rya Edeni. Mu gitabo c'Itanguriro musomye igice ca 2 murasanga igihe Imana yari yaremye Adamu na Eva, Imana yari yabahaye kuba mu itongo rya Edeni. Iryo tongo nta kintu na kimwe bari bariburiyemwo, nta ciza na kimwe Imana yarashizemwo, nta mubabaro nk'uwo tubona kino gihe mwese wari uhari, nta ndwara, nta rupfu, nta maganya, nta gukora tugacobogora kugira ngo tubone ibyo kurya. Ubwo bucumukure bwose nta bwari buhari. Ariko icyaha kimaze kwinjira mu mutima wa Eva na wakosha Adamu nawe agafatanya nawe, bose bagacumura. Hano mu Itanguriro 3 ubwo bwami bw'Imana bwari bugiye. Imigenderanire bari bafitanye n'Imana, umushikirano bari bafitanye n'Imana, urukundo Imana yabakunda ntaho rwagiye, no biracaro dukunda twebwe ibiremwa byayo. Ariko umwidegembyo, ibakwe, uturyo twose bari bafitiye imbere y'Imana tumwe na tumwe twagiye dutakara. Kuko hano mu Itanguriro 3 Imana yababwiye ngo ndasoma ku murongo wa 16, kandi abarira uwo mugore ati nzogwiza gose umubabaro wawe, ufise inda uzokwama ubyara abana ubabara, kandi umugabo wawe uzomuhoranira inyota, nawe azokuganza. Abarira Adamu nawe ati ko wumviye umugore wawe ukajya ku giti nari narakubujije, ntuze ukije uzaniye ivu umuvumo
uzokwama urya ibirivamwo ubiruhiye iminsi yose yo kubaho kwawe, rizohora rikumerera imikere n'ibitovu, ariko uzotungwa n'ibirimano byo mu ndimiro. Kwirirwa urabira akuya niko kuzoguhesha byo kurya, uzorinde usubira mu ivu, kuko ari ryo wakuwemo. Uri umukungugu, kandi umukungugu niwo uzosubiramo. Aya majambo abwiwe abavyeyi bacu ba mbere dukomoka ko twese, Adamu n'umugore wiwe Eva. Baratakaje ibyiza byose bari bafitiye mwitongo rya Edeni. Ubwami bw'Imana bari barimwo, amahoro bari babufitiyemwo, umunezero, kunyugwa, kubaho neza, biratakaye bagiye mu bundi buzima. Ubwo buzima rero twinjiyemwo bwitwa ubw'icaha. Turi mu bwami buganzwa na Satani, kubera ko Satani niwe nkomoko y'icaha, niwe nkomoko y'ibinyoma. Niko tubisoma muri Yohana 8 mu kiganiro Yesu yagiranye n'abayuda bariko baribaza kuri Yesu uwo ari we, nabo bakavuga ko ari urubyaro rwa Aburahamu. Ababwiye ngo murabaso Satani, Satani kubera ko ngo niwe nkomoko y'ibinyoma byose. Igihe rero abantu turi kwisi tutazi ko iyi si umutware wayo aganza ibikorwa bibi byose bikorerwa muri Satani, abantu bashobora kubaho basenga, bavuga Imana, bakora n'ibikorwa byitwa iby'Imana, ariko batabikorera mu bwami bwayo, batari muri ubwo bwami bw'Imana. Umuntu akwiye kumenya ati rero ubwami bw'Imana ni iki? Ubutware, ubutegetsi, uburongozi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya, umuntu yobubamo gute? Bushingiye kuki kugira ngo umuntu ababayemo? Igihe Yesu yaza ku isi, reka duhere kuza kwa Yesu ku isi. Imvugo yigishamwo yakoresha mu kwigisha, tubanze tugira ico tuyivuzeko. Hano mu butumwa bwiza bwa Matayo igice ca 4 uhereye ku murongo waho wa 12, Yesu yigishiriza i Kaperinaumu. Yumvise ko Yohana yashizwe mu ibohero aja i Galilaya, yimuka i Nazareti aja kuba i Kaperinaumu hafi y'ikiyaga mu rugabano rwa Zebuloni na Nafutali. Ngo ivyanditswe na Yesaya yavugishwa n'Imana bishike. Ngo igihugu ca Zebuloni n'igihugu ca Nafutali aherekeye ku kiyaga hakurya ya Yorodani i Galilaya h'abanyamahanga, abantu bari bicaye mu mwiza babonye umuco mwinshi, kandi abari bicaye mu gihugu c'urupfu no mu gitutu cago umuco urasiye kuri bo. Guhera ubwo Yesu atangura kwigisha ati mwihane, kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi. Aho shaka cyane ni ku murongo wa 18 nako wa 17, havuze ngo guhera ubwo Yesu atangura kwigisha ati mwihane, kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi. Aya majambo ubwa mbere n'ubuvugishwa Yesaya yari yaravuze uko Yesu azoza ameze, uko Yesu yategerezwa kuvuka, byari byaravuzwe aho yategezwa kuba, agakurira, agakora ibikorwa by'ivuga butumwa. Byose byari byaranditswe muri Bibiliya yari itunzwe n'Abaheburayo canke n'Abayuda ico gihe. Ariko we atanguye kwigisha avuze ati mwihane, kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi. Mwihane, kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi. Mu yandi majambo, ubwami bwo mwijuru nubwo buhari, kubwakira ukabubamwo ikibutangurira no kwihana. Ikibutangurira no kwihana. Uko kwihana kuvuzwe hano kwari kwakira Yesu. Uko kwihana kuvuzwe hano kwari kwemera Mesiya yari yarahanuwe na Yesaya, yari yaravuzwe na Mose kwazoza. Kumwakira mu mutima wawe ukemera inyigisho za Yesu nibyo byitwa kwihana. Ubwami bw'Imana ko buri hafi cari gikorwa kigiye gukorwa na Yesu cyo kuja ku musaraba, agatanguza ikindi gihe cyo guhagakiza abayuda n'abanyamahanga muri rusange. Kubera iki? Ikintu citwa agakiza Imana yatanze kuva mu itanguriro Adamu na Eva bamaze gucumura, cagiye kigira ibigabane uko Imana yagiye igihishura. Abayuda nk'ubwoko Imana yagaragarijemwo cyane igikorwa cyo gutanga agakiza, Imana imaze kubahagurutsa, igahagurutsa sekuruza wabo Aburahamu, imutoranije. Aburahamu akavyara Isaka, Isaka akavyara Yakobo na Esawu. Imana igahamagara Yakobo
komeza urubyaro rwa Yakobo. Mu rubyaro rwa Yakobo hakavamwo imiryango 12. Muri iyo miryango 12 hakavamwo umuryango w'abaherezi wa Lewi. Uwo muryango wa Lewi ukabamwo witwa Aroni yahawe igikorwa cyo gukorera mu ihema imbere, igikorwa cyo guherezi, kwakira ibimazi bitanzwe n'abayuda bacumuye. Hakaba n'abandi bana ba Lewi bakora ibikorwa byo kwihema bindi bisanzwe. Ico gikorwa kikamara imyaka myinshi mw'isi bagikora, bwari uburyo bwo kugaragaza ubwami bw'Imana nuko abantu bashobora kugakira. Umuntu wese yagomba kumenya Imana yategezwa kuja kuvyigira ku bantu b'Abisirayeli. Nta handi hantu Imana yari yarategekanije ko abantu boyimenya kiretse kuja mu Bisirayeli. Rero igihe Yesu yaza akababwira ngo ubwami bw'Imana buri hafi, yarababwiye ko ibikorwa bari bamaze mu gihe kirekire bakora bigeze ku iherezo, ahubwo kwakira Yesu ari byo byitwa kwakira ubwami bw'Imana. Mu gihe cyabo igihe bari muri ibyo bikorwa by'ubuherezi, umuntu wese iyo yaba yemeye amategeko ya Mose akayayoboka agakora ibihwanye n'ayo mategeko, yaba yarakiriye ubwami bw'Imana muri ico gihe. Mugabo Yesu igihe aje ku isi ababwira ngo nimwihane mwakire ubwami bw'Imana kuko buri hafi, kumwizera kumwakira byari byo byitwa kwakira ubwami bw'Imana. Hano muri Mariko igice ca mbere umurongo wa 14 na 15 handitse ngo Yohana amaze gushigwa mu ibohero, Yesu aja i Galilaya ababwira ubutumwa bwiza bw'Imana ati igihe kirashitse ubwami bw'Imana buri hafi, mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Igihe kirashitse ubwami bw'Imana buri hafi, ni mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Iyi mvugo bakoresheje ngo mwihane mwemere ubutumwa bwiza, umuntu yokwibaza ubutumwa bwiza buvuzwe hariya ni giki? Ubutumwa bwiza buvuzwe hariya kwari kwakira Yesu. Hano muri Luka 2 umurongo w'9 n'uwa 10 handitse ngo umumarayika w'umwami Imana ahagarara iruhande yabo, ubwiza bw'umwami bumukayanganira ijya nino, baterwa n'ubwoba bwinshi. Umumarayika arababwira ati ntaco mutinya, umbe ndababwira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi kazoba ku bwoko bwanyu bwose. 11 uyu munsi umukiza abavukiye mu gisagara ca Dawidi. Uyu munsi umukiza abavukiye mu gisagara ca Dawidi niwe Kristo umwami. Umurongo wa 10 n'uwa 11 muri Luka 2 niwo urimo ubutumwa bwiza icarico. Batubwiye bati umumarayika arababwira ati ntaco mutinya, umbe ndababwira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi kazoba ku bwoko bwanyu bwose. Uyu munsi umukiza abavukiye mu gisagara ca Dawidi niwe Kristo umwami. Kuvuga kwa Kristo vyasigura ubutumwa bwiza ku bayuda n'abanyamahanga, kuko mubandanije gusoma muri kino gice ca 2 muzosome muhereye ku murongo waho wa 29 amajambo yavuzwe n'uwitwa Simeyoni. Muzosanga amajambo yavuzwe na Simeyoni igihe yarateruye Yesu amukikiye mu biganza, bamujanye Yerusalemu mu mugigwa bakorera Yerusalemu. Simeyoni amajambo yavuze yerekana ko Yesu kuvuka kwiwe bwari ubutumwa bwiza ku banyamahanga n'abayuda ubwabo. Somye akarorero umurongo waho wa 32 Luka 2:32, kuba umuco wakira amahanga no kuba ubwiza bw'abantu bawe b'Abisirayeli. Yesu yavutse ari ubwiza bw'abantu b'Imana b'Abisirayeli, kuko ryari ryo hanga Imana yari yaratoranije. Kabiri akazoba n'umuco ku banyamahanga. No kuvuga rero kuvuga kwa Yesu nivyo byitwa ubutumwa bwiza. Igihe Yesu ababwira ngo mwihane mwakira ubutumwa bwiza, yarababwiye ati nimuvi buzimu muji buntu, munyakire munyizere, kuko ari jewe Data yatoranije kuza noneho gushitsa ivyo Mose yavuze n'ivyo Yesaya yari yaravuze. Kwakira ubutumwa bwiza rero ico gihe kwari kwakira Yesu. Kwakira ubutumwa bwiza ico gihe kwari kwakira inyigisho za Yesu, ukabana nawe ukamwumviriza, ukizera, ukigisha kwiwe, umwizeye waba wakiriye ubutumwa bwiza. Yohana 1:12 handitse ngo
ariko abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana nibo bizeye izina ryiwe. Abakiriye Yesu bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, abo nibo bizeye izina ryiwe. Abamwakiriye ico gihe bwabo bubasha bari baratakarije muri Adamu igihe Adamu yari yaracumuye. Kuba abana b'Imana tukabitakaza, uwakiriye Yesu waba wakiriye ubwami bw'Imana, waba wakiriye gucika umwana w'Imana. Nico gituma abantu benshi bakoresha imvugo ngo akira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Iyo mvugo mu bisanzwe yerekana ko Yesu n'umwami akaba n'umukiza. Adukiza iki? Adukiza icyaha cyo nkomoko y'urupfu, Abaroma 6:23 ko ingero y'icyaha n'urupfu. Ubwo rupfu ruvugwa ntabwo ari urupfu rw'umubiri nubwo nago nyine gwazanywe n'icyaha, oya n'urupfu rwa kabiri rwa rundi abanyabyaha bose bazopfa. Uwakiriye Yesu rero uba wakiriye ubwami, uba wakiriye agakiza kagukiza ico cyaha. Kabiri, icyaha umaze kugikira uhabwa ubushobozi bwa Mpwemu Yera bukurinda kongera kukibamwo, ugahabwa n'uburenganzira bwo guharigwa iyo wacumuye ku mategeko y'Imana. Ibyo bita transgression canke offense canke désobéissance. Iyo habaye gucumira ku itegeko ry'Imana, waramaze kwakira ubwami bw'Imana, waramaze guharigwa igicumuro nako icyaha, waramaze guhongerwa n'amaraso y'umwana w'Imana, waravuye mu bubata bwa Satani, waravuye munsi y'ubutware bwa Satani, icyaha waragikize, uba uhawe uburenganzira butuma usabye Imana iguha ubushobozi bukurinda gucumura ku mategeko yayo, kuko amategeko yayo ariyo agize ubwami bwayo, maze gutyo ukabuhawe ububasha bwo kubaho mu buryo bwemewe n'Imana canke mu buryo buhimbara Imana. Yesu rero mu kubabwira ngo nimwihane mwakire ubutumwa bwiza kuko ubwami buri hafi, yarashatse kubabwira ko we ariwe bwami kandi ariwe butumwa bwiza. Mu gitabo kimwe citwa Uwifuzwa ibihe byose, mu cigwa ca 23 citwa Le Royaume de Dieu est proche, niko ico cigwa citwa, baranditsemwo aya majambo mu gifaransa mu rupapuro rw'amajana 217 ku bafise by'igifaransa mu ico cigwa ca 23 handitse ngo les Juifs ayant mal interprété et mal appliqué la parole de Dieu n'ont pas connu le temps de leur visitation. Abayuda bitewe nuko bari barasobanuye nabi kandi bagashira mu ngiro nabi iby'ijambo ry'Imana ryavuze, ntibigeze bamenya igihe cabo cyo kugendererwa. Les années du ministère du Christ et de ses apôtres, ces années précieuses de grâce, les dernières offertes au peuple élu, s'écoulèrent en complot pour mettre fin à la vie des messagers du Seigneur. Imyaka y'igikorwa ca Kristo n'igikorwa c'intumwa ziwe yari imyaka myiza kandi y'ubuntu. Iyo myaka yose yari yarahawe abayuda yararangiye, abayuda batakiriye agakiza ahubwo bariko bararondera uko bokwica intumwa za Yesu. L'offre du royaume spirituel les trouva absorbés par les ambitions terrestres et leur fut inutile. Igihe bahabwa ubwami bw'ubuntu canke igihe bahabwa ubwami bw'impwemu, iyo ngabire yo guhabwa ubwami bw'impwemu yabasanze batiteguye, ahubwo baranyoshwe n'ivyisi ku buryo ataco yabamariye. Ingabire y'ubwami bw'impwemu bahawe ni ukuvuga Yesu kumwakira bwari ubwami bw'impwemu. Kutakira Yesu kwabo uko basanzwe mu mitima bameze batiteguye kwakira ubwo bwami, nubwo ingabire Imana yayibahaye ntaco byabamariye. De même aujourd'hui, le royaume de ce monde absorbe les pensées des hommes et les empêche donc remarquer l'accomplissement rapide des prophéties et des signes de l'approche du royaume de Dieu. Cyo kimwe na kino gihe abantu kino gihe banyoshwe n'ivyiyumviro by'ubwami bwo mwisi canke n'ibikorwa byo mwisi, ugasanga ntibariko barita ku buhanuzi bwerekana ko Yesu ari hafi kugaruka kugira ngo abantu bakire ubwami bw'Imana. Kubera iki? Abantu nubwo basenga uburyo bwabo bwo gusenga benshi bunyuranije nuko Imana yavuze, si bose ari abasenga mu buryo Imana yavuze, benshi ariko binyuranije nuko Imana yavuze. Kubw'ivyo bituma uko Imana yashimye gutanga ubwami bwayo, uko Imana yashimye gutanga agakiza kayo, abantu benshi batavyumva batanabyakira. Kubera iki? Ubutumwa bwiza muri Matayo igice ca 28
nako ca 24 murantunga Matayo 24 umurongo wa 14 handitse ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzovuga mu isi yose ngo bube ikimenyetso kiberi cyabona amahanga yose maze umuhero uzoca uza. Kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami muri Luka 2:10-11 twabonye ko ubutumwa bwiza bw'ubwami bwavugwa hariya kwari kuvuga kwa Yesu. Inkuru y'akanyamuneza Yesu avutse mu Bayuda abagize amahirwe bakamutahura bakamwizera bakamwakira nibo yahaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. None hano batubwiye ngo ubwo butumwa bwiza bw'ubwami buzokongera kuvugwa ko ubutumwa bwiza bw'ubwami bishatse kuvuga ngo kongera kwigisha abantu Yesu bakamwakira bakamumenya bagatahura igikorwa yadukoreye cyo kudukiza icyaha bagatahura igikorwa yakoze cyo kudukura mu rupfu Satani yatwinjijemo wa kabiri tukakira ubwo buntu bw'Imana bukiza nico citwa ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ibyo rero bica biherekezwa n'ibindi byiza Imana ikorera abantu. Iyo umuntu amaze kwakira Yesu abahawe uburenganzira bwo gukizwa indwara, abahawe uburenganzira bwo gukizwa ubutindi, abahawe uburenganzira bwo kubaho mu buzima bumunyura kuko abahawe uburenganzira bwo kwitwa umwana w'Imana. Kandi umwana w'Imana ntaco yoburira imbere ya se kuko Imana ari mushobora byose. Paulo nibyo byamuteye kwandikira Abaroma gutya. Cete yandikiye Abaroma ni gice ca mbere n'umurongo wa 16 cete Paulo yandikisha ingiro y'Roma handitse ngo kuko ubutumwa bwiza butantera isoni ari ubushobozi bw'Imana buzanira uwizera wese agakiza uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki. Kuko ubutumwa bwiza butantera isoni kwakira Yesu no kumuvuga kumushingira intahe kumuhagararira mu isi ntawe bikwiye gutera isoni yaramwakiriye. Nibyo byitwa kwakira ubutumwa bwiza. Ingeso zawe mu majambo no mu bikorwa, inyifato yawe mu nyambaro, mu kurya, mu bikorwa bigaragarira abandi, uko wifata bibaye bihuye nuko Yesu yavuze ntibikwiye kugutera isoni kuko ari ubushobozi buzanira uwizeye wese agakiza uhereye ku muyuda ukagera no ku mugiriki. Ibi bishatse kutubwira ko ubutumwa bwiza bw'ubwami burimo ubushobozi buhindura umuntu, burimo ubushobozi butuma umuntu ahinduka. Uko guhinduka rero biba bishingiye ku kumenya uko Yesu ari mu isi, ubuzima bw'uko bwari bumeze bwigishwe n'ijambo ry'Imana, ugashima kwakira ubwo buzima kandi nawe ugasaba Imana kugira ngo iguhe kugira ubwo buzima. Tito 2:11 handitse ngo kuko ubuntu bw'Imana bwaserutse buzanira abantu bose agakiza. Kuko ubuntu bw'Imana bwaserutse buzanira umuntu wese agakiza. Butwigisha kwikunkumura kutubaha Imana no kwifuza iby'isi, ukatwigisha kwama tudahugumba tugororoka twubaha Imana mu gihe ca none. Ubuntu bw'Imana bwaraserutse buzanira umuntu wese agakiza. Ubwo buntu bwaserutse bw'Imana buzanira umuntu wese agakiza no kwakira Yesu. N'ubutumwa bwiza bwo kwakira Yesu. Yesu mwakiriye mu majambo yawe, mu bikorwa byawe, mu nyambaro zawe, mu kurya kwawe, mu ndabo yawe, mu nsokozo yawe, abantu ntibabibonemwo ntuba warakiriye ubutumwa bwiza bw'ubwami, ntuba warakiriye agakiza, ntuba warasubiye muri bwa bwami Satani yadukuramwo mukosha abavyeyi bacu bagacumura. Ariko umaze kwakira Yesu ugakira icyaha, gukira icyaha bitegerezwa guherekezwa no gukira ingeso mbi, kuko ingeso zikwiye kuranga abakristo muri Bibiliya ziriyo. Niyo mpamvu rero iyo umuntu wese yakiriye ubwami bw'Imana aba yakiriye agakiza. Agakiza nako mu kukakira no kwakira Yesu kuko Yesu ari we gakiza. Mu gitabo citwa Abahigwa ni bande, cyo gitabo bariko barasobanura Matayo igice ca 5 n'ija 6 n'icindwi, ndasoma ku majambo asobanura ryasengesho rya data wa twese ryo muri Matayo igice ca 6 muhereye ku murongo w'9 canke muri Luka igice ca 11 muhereye ku murongo waho wa mbere. Mu ngingo ivuga ngo ubwami bwawe nibuze. Muri hano muri Matayo ni igice ca 6 umurongo waho wa 10 na umurongo wa 10 handitse ngo ubwami bwawe buze, ivyo ugomba bibe mu isi nkuko biba mu ijuru. Turafata akakagingo gavuze gusa ubwami bwawe buze.
muri ico gitabo citwa Abahirwa ni bande bariko barasobanura ayo majambo baranditse bati que ton règne vienne, ubwami bwawe buze. Dieu est notre Père, Imana n'umuvyeyi wacu. Il nous aime et veille sur nous comme sur ses enfants. Iradukunda kandi itubereye maso nk'abana bayo. Il est aussi le grand roi de l'univers. Niwe mwami w'ivyaremwe byose canke niwe mwami w'isi yose. Les intérêts de ce royaume étant nos intérêts, nous devons travailler à son avènement. Kubera ko ubwami ibigize ubwami bw'Imana ari iby'abana bayo. Abana b'Imana bakwiye gukora kugira ngo ubwo bwami babutebutse. Abana b'Imana bakwiye gukora kugira ngo ubwo bwami babutebutse. Bwa mbere Imana n'umuvyeyi wacu. Ariko n'umuvyeyi wa babandi bakurikije amajambo ari muri Yohana 1:12. Kuko bakiriye Yesu yabahaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. Ntabwo ari umuvyeyi w'abantu bose batizera. Oya. Hariho abantu bitiranya ngo kugira umugisha mw'isi, guhabwa indya, byo kunwa, byo kwambara, heza ho kuba, ubuzima bwo mw'isi bugaragara, abantu bagaca bibaza ngo barabaye abantu b'Imana, barabaye abana b'Imana. Oya, oya. Oya, na Satani ivyo arabitanga. Musome muri Matayo igice ca 4, Satani abwira Yesu ngo nimwamfukamira. Ibi byose ndabiguha, amweretse ubwami bwo mw'isi. Hari abantu bafise ibintu kubera babihawe na Satani. None ibintu ufise byaraciye muri fraude, byaraciye mu kwiba abandi, byaraciye mu kubahotora, byaraciye mu kubica, byaraciye mu kurimanganya, byaraciye mu kwica amategeko igihugu kigendera ko ugakora urudanazo rutemewe n'igihugu, ugacubesha ngo ni Imana yabiguhaye. Oya, ntabwo ari byo. Ibintu byose Imana itanga biganisha umuntu kuzomuhesha gakiza. Rero abantu bose bitwa abana b'Imana iyo babanje kwakira Yesu. Ntabwo kwitwa umwana w'Imana bishingira kubigaragarira abandi bantu. Ntabwo kwitwa umwana w'Imana bigaragarira ku bintu ufise canke kumugisha Imana yaguhereye mw'isi, canke kumugisha abandi babona ko ufise. Kandi bivuge gutyo. Oya, ibyo ufise byinshi byiza bishobora no kuba hari ico bimariye n'abandi, ntabwo ari cyo kimenyetso cyuko uri umwana w'Imana. Umwana w'Imana aba yaravyawe ubwa kabiri yaravyawe n'ijambo rya Kristo. Haranditse hano muri kino gitabo rero ngo twese turabana b'Imana, iradukunda kandi tubereye maso, niwe mwami wacu. Les disciples du Christ attendaient l'établissement immédiat de ce royaume de gloire. Abigishwa ba Kristo bashaka ko Imana ishiraho vuba na bwangu canke Yesu ashiraho vuba bwangu ubwami bwiwe bw'ubwiza canke ubwami bwiwe bw'icubahiro. Par cette prière, Jésus lui montre qu'il n'est pas sur le point d'être instauré. Ariko Yesu biciye muri iryo sengesho rya Data wa twese yaraberetse ko ubwo bwami butagiye gushingwa vuba. Il devait prier pour son retour comme pour un événement à venir. Ahubwo bategezwa gusenga biteze ko ubwami bw'Imana ubwo bari bipfuza ubwami bw'icubahiro canke ubw'ubwiza buzoshigwaho muri kazoza. En même temps, cette prière était une promesse pour eux. Ariko kandi iryo senga canke iryo sengesho canke ico gisabisho cari mwisezerano kuri bo. Si ce royaume ne devait pas être établi au cours de leur vie terrestre, le fait que Jésus les invite à prier pour qu'ils viennent, prouve qu'il viendra sûrement à l'heure fixée par Dieu. Batubwiye bati naho ubwo bwami butari bugiye gushingwa mu gihe cabo bigishwa ba Yesu, ariko kuba Yesu abatumirira gusenga basaba ko ubwo bwami bwoza ni kimenyetso ko ku gihe Imana yashinze ubwami bw'Imana bw'icubahiro buzoza. Ibi bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko rero ubwami bw'Imana kumbe burimwo ibihe birimwo ibintu imici ibiri. Hepfo handitse ngo nous vivons aujourd'hui dans un royaume de grâce, jour après jour. Dès que pécheurs et rebelles s'abandonnent à la souveraineté de l'amour de Dieu, mais le royaume de sa gloire ne sera établi qu'au retour de Jésus. Batubwiye bati kino gihe turi mu bwami bw'ubuntu. Umunsi ku munsi imitima y'abanyabyaha n'abagarariji igenda yiyegurira ubutware bw'urukundo canke ubushobozi bw'urukundo rw'Imana. Ariko ubwami bw'icubahiro bwa bundi bariko barasaba abigishwa bifuza ko Yesu yoshinga buzoshingwa Yesu nagaruka. Aya majambo nshaka ko tuyumva neza. Aya majambo atweretse ko ubwami bw'Imana burimwo ibice bibiri.
harimo igice ca mbere citwa ubwami bw'ubuntu. Ubwo bwami bw'ubuntu nabwo ngo bwakira abanyabyaha n'abagararije, rebelle, pécheur. Iyo uri umunyabyaha atarizera Yesu, iyo ufashe ingingo yo kumwizera, ubwami bw'Imana bw'ubuntu buca bukwakira, uca winjira mu muryango w'abana b'Imana bari mu bwami bw'ubuntu. Iyo Satana umaze kumucika gutyo, ubugiye kuregwa n'ijambo ry'Imana ugakurira mu bwami bw'ubuntu. Gukurira mu bwami bw'ubuntu rero ni ukugenda uhinduka, ugahindurwa n'ijambo ry'Imana. Ivyo ijambo ry'Imana ribyita kwezwa. Kwezwa ni ukugenda ukosorwa n'ijambo ry'Imana mu buzima bwawe bwa misi yose, ukazogera ku rugero rwo gusa na Yesu. Ivyo byonyine bishobokera umuntu yakiriye ubwami bw'Imana bw'ubuntu, yagiye mu bwami bw'ubuntu, ni ukuvuga yizeye Yesu. Abo nibo bashobora kuzoragwa ubwami buhoraho, ubwami bw'icubahiro. Niyo mpamvu ya majambo twasomye muri Matayo 24:14, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzobanza kuvugwa. Kwakira ubwami bw'Imana ni ukwakira ubuntu bwa Yesu bukiza, ukabanza bugakiza wewe, ukarangira n'abandi uburyo bakira. Niho ubwami bwabundi bw'ubwiza bwabundi abagororotsi bazobamwo, niho bushobora kuzoshingwa nyuma yo kubanza kwakira ubwami bw'ubuntu. Iyo rero twiyeguriye Imana, imitima yacu igahindurwa n'ijambo ry'Imana, urugendo rwo kwezwa umuntu wese akarukorerwa mu mutima, mu mubiri, mu bwenge, hakaba gutunganywa n'ijambo ry'Imana, hakaba inaguka mu mubiri, hakaba ihembuka mu bwenge, hakaba ihembuka mu buryo bwa mpwemu. Niho ubwami bw'ubuntu bwa buriko buradukoreramo. Kandi ubwami bw'ubuntu umaze kudukoreramo, abo bukoreyemo nibo Imana izokwimurira ubwami bwayo bw'icubahiro. Dukwiye rero kumenya ko mu kwakira ubwami bw'Imana no kwakira ubutumwa bwiza. Wakiriye ubutumwa bwiza uba wakiriye Yesu. Wakiriye Yesu uba wemeye kumuyoboka, kugendera mu mategeko yiwe. Nkuko twabisomye mu Roma 2:12 na 13 ko abumviye ari bo bonyine basindanishirizwa. Abantu bose bumvira ijambo ry'Imana bakemera kugendera mu ngoma y'Imana igengwa n'amategeko yayo 10. Abo bantu nibo baba bakiriye ubwami bw'Imana, kandi abo nibo ku mpera y'isi, ku herezo ry'isi bazohabwa umugabane wabo mu bwami buhoraho. Rero Imana yashimye ko umuntu wese ibyo abyihitiramwo, nta uhitiramwo ubundi, kiretse kumbura abana baba bakiri bato bashobora guhitirwamo n'abavyeyi, y'abavyeyi babo bakunze Imana. Ariko umuntu wese ari mu isi, nta mugabo abihitiramwo umugore, nta mugore abihitiramwo umugabo, nta butegetsi buhitiramwo abo burongoye, abarongowe ntibo bihitiramwo abategetsi, pastori wawe ntibo biguhitiramwo, padiri canke musenyeri canke papa ntavyo yo guhitiramwo. Wewe vyihitiremwo, kuko kwakira ubwami bw'ubuntu ari kwakira ingeso nk'iza Yesu, ari guhindurwa n'ubuntu bw'Imana, ari kubyagwa bushasha ukagira ingeso zisa n'iza Kristo. Kwakira rero ubwami bw'Imana bisaba ko wewe ari wewe mu mutima wawe ufata iyo ngingo ata muntu ayigufatiye, hanyuma wamara kwizera umucunguzi ukamwakira, ukabishingira intaye mu kubatizwa, ugahinduka ubufasha abandi nabo kwakira ubwo bwami buhoraho. Mureke Imana iduhe kwakira ubwami bwayo bugaragarire mu buzima bwacu, kuko Yesu yavuze muri Matayo 7 ngo bavuga ngo mwami sibo bazobona ubwami bw'Imana, kiretse abakora ibyo data agomba. Dukora ibyo data agomba nyuma yo kwakira ubwo bwami, tubuhagararire mu isi, abandi babwinjiremo. Yesu naza ubwami bw'ubuntu tumaze kubukuriramwo tugakomera muri bwo, ntazagira ipfunwe ryo kutwimurira mu bwami bwiwe bw'icubahiro. Reka tubisabiranire, Imana ibiduhe mu izina rya Yesu. Isi yacu irazimiye kubw'amaso y'abantahumye, mbese mugenzi birakwiriye ko